Byen kontan pour nou gard sa randevou avek nou lekip sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Parey ou'n kapab swiv dan nouvel sports yer swar, se lekip Beach Boys ki sanpyon tournwa organize par Federasyon Foutbol. Byensir la nou pe koz lo beach soccer. La sa lekip in dir ki sezon prosenn zot pe vin pli for, sa avek bi konsolid lo zot sikse e esey ranport zot premye tit lig. E ozordi dan sa reportaz ki swiv, Georges François i anmenn nou bann pwen for sa final yer ant Beach Boys e klub Stormy Taka. Ti annan en lakoup an zwe, klub Stormy Taka ti'n deza dan trwa final oparavan e zot ti'n konnen sel viktwar. E pour sa lekip Beach Boys, apre 7 an, se te premye fwa ki zot dan en final. Donk, ti'n promet bokou an term kalite. Siban la, ti'n les krwar ki sa lekip baze Takamaka ti pli gran favori. E dan premye tyer, zis 2 minit, Beach Boys i met en pti pe presyon e ler ki Medrick Jean-Baptiste, li enn parmi bann meyer scorer, i siman donn son lekip gol lavantaz, lekip Bevis Leon i ganny bate pour premye fwa 1 lo 0. Sa lekip an ble i pran kontrol en pti pe ler ki Stephen Lajoie i zwe byen avek Jean-Baptiste, me zis i pa kapab met lo target. E 4 minit dan zwe, sa lekip baze Takamaka pou fer sir ki zot met skor egal atraver Damien Waro, la skor ti'n ariv 1 partou. Beach Boys pa ti pe les nanryen trakas zot, zot ti dan zot premye final e segonn pli tar ler ki Mike Balette, li i zwe en koud direk dan figir Michael Djoumai, la refri ladous i sinyal penalti. E Djoumai pa donn ekip Davis Leon okenn sans, la Beach Boys i repran lavantaz kot gol i konsernen ti'n ariv 2 lo 1. Sa klub Stormy Taka abitye dan bann gran final e siman zot annan leksperyans pour konpran ki mannyer pour kapab sorti en pti pe anba presyon. E la lo free kick, Glenny Gamatis i fer skor retourn egal 2 partou. Donk ti en final ki ti'n promet bokou e leksitasyon ti la. Dan gol Beach Boys, ansyen bokser Ketson Gilly, li ti pe reste solid e for menm. E se te sa lekip an ble ki pran en pti pe kontrol, la se zot ki retourn a tan dan sa zwe. E ler ki Jean-Baptiste, li byen aranze, byen kalkile, la Beach Boys i devan, ti'n ariv 3 lo 2. Bann zwer lantrener Steve Domingue i zis fer sir zot gard zot konsantrasyon e gard zot lavantaz kot gol i konsernen. E 12 minit dan zwe ler ki Nick Mamod, li i zwe sa enn byen pour kapitenn Lajoie, kip Leon i dan problenm, la skor sa premye tyer i fini 4 lo 2. Dan dezyenm tyer, tansyon sa zwe i tonm en pti pe, petet rezon lafatig, me sa lekip sorti Takamaka, se zot ki reste, ti annan keksoz pour zot kapab zwe avek dan rezerv. E 17 minit lo zoli gol Waro, en gol fodre dir vo lapenn ral o ralanti. Donk ekip Kitson Gilly ti annan tre pe pour li ofer dan sa enn, la skor ti'n redwir 3 lo 4. Sa lekip ki sorti Takamaka, zot esey lager pli for, kot la fodre dir Beach Boys pa kapab skor okenn gol dan sa dezyenm tyer, me zot kantmenm apre 12 minit, vedir ankor 24 minit zwe, zot gard en pti pe zot lavantaz kot gol i konsernen, selman par enn, ti'n ariv 4 lo 3. Aprezan, tou ti pou ganny deside dan trwazyenm tyer, en final kot klub Stormy Taka, ki fodre dir ziska zot parkour dan final pa ti ankor perdi dan sa konpetisyon. Beach Boys ti'n pran defet dan match poul e dan 26yenm minit, lo corner Daniel Esparon, zis bon pour Sendelic, i konekte byen e la lo premye poto, skor i egal dan sa rankont 4 partou. Kwaki byen avek sa lekip Beach Boys, zot ti konnen ki zot premye final depi 7 an, alor reste konsantre e fer sir ki nanryen pa al mal, zot ti konnen keksoz pou dir pa fasil dan en final, sirtou ler ki Onezime se te en penalti lo li. La pour sa lekip an nwar, se ti moman pour zot retourn dan sa match konpletman, me keeper Kitson Julie dan bokse, tanzantan i fer tonbe son oponan. E la i fer sir ki ba pour Saint Delic, donk redonn son lekip sa plis motivasyon. E dan 31yenm minit, se ti Hasina ki zis redonn lavantaz sa lekip Beach Boy, kot gol i konsernen la ti'n ariv 5 lo 4. Depi la, fodre dir, lebra klib Stormy Taka i tonm en pti pe, vedir la, ou a dir zot ti pe aksepte defet. Lo zefor ek doub determinasyon dan 32yenm minit, sorti kot Djoumai, i en pti solo, sa ki ti fer devan li ti pou fer pase, me pa ti pou kapab bare, e keeper Leon osi pa ti pou kapab bare, gol ki ti osi konfirm Beach Boy konman sanpyon sa konpetisyon beach soccer, i bate lo en skor 6 lo 4. Ozordi i fri travay 7 an. Nou war bann lekip ki'n vini an dernyen nou, in ariv final, in pran lakoup. I en travay pasyans, ou konpran mwan. Apre, nou lobzektif osi, nou avan, i pa ti vreman vini ganny meday, non. Nou lobzektif ti form bann zanfan, konnen, form bann fitir. E ozordi, mwan, mon fyer pour dir nou kaptenn tim, i ti vin ek nou, i ti ankor annan 15 an, lekol Anse Royale segonder, S4. Mon krwar i enn bann pli vye zwer ki nou annan, e ou kapab vwar, ozordi in vin kaptenn tim, i donn nou lespwar ankor. So, nou annan bokou bann zenn ki'n vini, ki'n ale. Mon swete ki nou ganny ankor, akoz nou pare pour nou form enn, nou lobzektif primer nou, i devlop bann zenn pour ki beach soccer i avans devan. E la ki vre en pti pe an 2022? E 2022, mon fek dir ek lekip, keksoz petet zot pa realize, zot in fer zot latas pli difisil, akoz ou konnen, ler ou ganny tit, tou lekip i vin zwe pli for ek ou. So, mon mazinen, nou travay, nou, i travay de fwa pli dir, prepar nou pli byen, akoz menm si lig i sipoze konmanse dan bann le 17 Zanvye, ou konnen letan i al vit, i pa reste bokou. So, nou pou bezwen vwar ki mannyer nou pou make do. E mon swete ki lekip i reste avek sa lespri pozitiv, me par la otour, Georges, keksoz ki mon swete, mon, se ki mon lekip, mon bann zanfan, mon tim i reste enb devan bann lezot lekip. Pa tret lezot lekip konman enferyer. Sa i mon lobzektif primer, akoz mon konnen pour dir, tan ki ou annan respe pour lezot lekip, ou pou avanse. E pour lantouraz klib Stormy Taka, zot ti dan zot katriyenm final, e ti ankor en lot dezapwentman, zot bit lwen lekip Beach Boys solid e pli determinen ki zot. Foutbol i fini lo laplenn, nou bann zwer in donn maksimonm ki zot in kapab. Lo konmansman game ou kapab vwar nou'n tarde pour antre, and plizyer fwa nou'n koz lo la. E malere ozordi osi nou'n tarde pour antre, nou'n pran de gol, konn ti de gol lo konmansman menm, ki'n, ou kapab dir, met en ros, en bar dan nou larou. So, in difisil pour nou sot sa, me nou'n arive sote, be alafen di zour, se rezilyans ki'n win sa game, sa tim ki fizikman i pli for, and nou'n vwar ozordi a bann zwer ki Beach Boys i annan, zot vreman fizik, and zot in kapab tenir zot lavans, and menm fer li pli byen, met ankor en gol pour touy sa game. Seman, ben, zot pe al get 2022. Well, avek menm lanpler, nou bi se tou game ki vini, tou oponan ki vin lo laplenn pour vin zwe kont Stormy, ekspekte pour ganny en lekip ki vreman determinen, en tim ki vreman difisil pour dekonstri li, and fodre ou pe vin fer parey Beach Boys, lager ziska lo dernyen bout, lo dernyen bout menm pour kapab pran en laviktwar, and ariv pli lwen dan lig, lo klasman, sa i nou bi. E dan gol lekip Beach Boys yer ti Kitson Julie. Sirman Julie i byen koni dan laboks, me yer i ti enform nou ki in met en lafen avek son karyer konman en bokser e i pa pe mal debrouye dan son nouvo sports, beach soccer. Yer dan sa final ant Beach Boys ek klib Stormy Taka, i ti tir en penalti e byensir ede dan reisit son lekip pour ranport zot premye tit dan beach soccer. Pour mwan sa, mon vin pran li konman en enjoyment. Vi ki mon nepli pe fer laboks. Mon fransman dir ou, pour mwan, sa pti meday la, ozordi la, i reprezant 6 an, 6 an mon pratik beach football. Pour mwan ozordi, pour en sanpyon la, pour mwan, i vreman en pti achievement pour nou, pour tim osi. E mwan, pour mwan, fransman dir ou, ti enjoyment, man. Depi from the first game till la, the final, pour mwan, ti enjoyment. E ordinèrman, mon pa vey dan gol, mon plito en defander. Me selman, vi ki nou annan problenm goalkeeper, mon deside pran linisyativ, mon vey dan gol. E mon pa mal debrouye, ou konpran mwan, i senp groser, groser pran plas. E pour mwan, si mon ariv dan final ozordi, savedir montre pour dir, be, mon kapab vey dan gol. So, pour mwan, pa ganny groses, pa asize kot lakaz. Bon, vini mon enjoy ek manrmay la, mon zwe beach football. Napa ankor bokse la? La si mon'n arive la, 38 an, mon pa tro krwar si mon pou, petet mon ava ale, mon a ede, mon ava al keep fit. Pour mon retourn dan ring la, i pa tro fasil osi, ou konpran mwan? Ek sa COVID osi la, ou konnen i pa pou fasil la pour mon retourn laboks la. Pour mwan, mon kapab anonse la ozordi ki mon fini retire dan laboks la. Mon kapab dir. Mon vini, mon enjoy ek manrmay la, beach football, nou have fun. So, si ozordi mon ganny ti meday la, so, mon zis enjoy mwan. Mon vreman kontan. Mon felisit manrmay, management la. E an tou le ka, pour mon ti zwe beach football, zis pour mon ti groser. Se fwa mon pe taye la, Fitness Trail, demen i kriy mwan, i dir mwan, be, si mon ti groser, akoz mon pa vin la dan beach football? I fer 6 an la, mon la ozordi, mon fer en ti meday la, ki vreman, vreman enteresan. Mon kontan. Nou reste avek football menm, e sa fwa si nou vwar ki'n pase dan match Championship ki'n zwe ozordi ant Mont Buxton Veteran ek Marine Maintenance. La se Marine Maintenance ki'n sorti viktorye. Zot bat Mont Buxton Veteran 17 gol lo 0. E aksyon Championship pou repran Mardi avek de match. Dabor 5h30, Mont Fleuri pou zwe kont Perseverance e apre 7h30, Glacis pou fas kont Bel Ombre. Sa de match pou zwe Stad Linite e zot pou osi le de dernyen match football pour sa lannen. Aksyon football pou repran nek le 11 Zanvye lannen prosenn. Avan kite, mon le enform ou ki sa ti nou dernyen prezantasyon Nouvel Sports pour sa lannen, lefet ki Sport Sesel pe al pran en poz pour sa peryod festivite. Apartir demen, okenn size sports pou pas dan bilten nouvel 8h e prezantasyon sports pou repran Lendi le 17 Zanvye lannen prosenn. Donk, i reste zis pour mwan swet ou en zwaye Nwel e en bon lannen 2022. Ziska ki nou rezwenn, take care.